Isi, isi. Lah. Isi. Isi. Isi, ya. Sini lah. Iyo, iyo. Buka lo. Ayo, isi tu. Tembak yang ko. Tahu ndak kenal dek. Cik lagi ya. Itu dah. Oke, kawan. Kan? Apo? Air, air. Hah, lah, lah. Air. Selesai. Ko dulu lah. Iyo, Wan. Ko. Lakek betul dulu, lakek lu. Lakek lu. Ko. Iyo. Oh. Gagal konten urang. Pak yang baraja. Cik, cik. Dah lakek, lakek, lakek. Oi, bapos ni. Gagal konten. Upload balah kau. Aduh, iyo dah. Apo ni? Namo upload aja deh, Pak. Lakek deh, oke. Sinan tak? Awak mangigi ambo lo ka pandai. Taringik dek. Ni lakek ka lubang, eh. Lah, lah. Hah? Iyo. Udah. Kanai basi ko nak, ah? Tidak, ya. Selesai. Masuk boleh, Wan? Buah lo. Hah? Kau asik tu. Isi dia kan. Ambo isi tu samo tantang. Ah. Yang iko ko jan sampai tacah ka basi tu nak. Tembak. Bukan malu lah. Kateh. Lakek lah keluar, hitam sikit lagi. Diam dulu. Hitam kok. Jan sampai tacah ka basi nak. Siko beko dah. Ya, terakhir. Ko. Terakhir. Ko. Ya. Nah, itu dah kecil lagi. Kecil lagi. Pas, basi. Jangan jatang, Pak. Pas. Malambak kalau takaji, anu lantang. Sakuih nanti guno. Oke, oke. Kanai, ini kanai. Basi. Indak. Basi, kanai ko, ni, jeleh. Kanai ko. Biaso-biaso manembak, ambo tabayang badan di ateh apo dulu. Alah, basuah tak? Kok lai sayang. Bayang nanti lo tiang di rumah apo dulu. Babi, babi yang. Banjir, banjir. Ado kalau lah usur, dah tu lah ya. Apa lu ada dah. Bisa basirah mah pi sudah. Apo nak mangigi sado ni? Ateh pado mangigi ado ni. Susah basirah mah pi sudah. Cilek kan. Tuka baju lian je. Tu samo sirah baju. Siko bawang putiah tu lah. Putiah je. Ulang ni, ya? Iyo. So, tu, apo cak tu, tu? Tu, Pak, dia, kenalnya dia sama tu. Sama dia dengar. Ya.